Avant de plonger dans cette histoire bouleversante, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour ne manquer aucune de ces confidences rares qui marquent une vie. Ensemble, redécouvrons les artistes sous un jour plus intime, plus vrai. À 81 ans, Salvatore Adamo a enfin brisé le silence. Des mots que personne n'osait attendre, mais que chacun pressentait depuis des décennies. L'homme qui a bercé des générations avec ses ballades d'amour et ses poèmes murmurés portait en lui un secret, un poids invisible. Derrière le rideau des lumières et des applaudissements, il y avait une vérité tue, un chagrin dissimulé, une rébellion silencieuse contre l'image figée qu'on avait de lui. Pourquoi sa voix s'est-elle soudainement éteinte? Que s'est-il réellement passé avec la reine de Belgique? Et qui est cet enfant longtemps resté dans l'ombre? Ces questions, longtemps ensevelies sous des décennies de discrétion, trouvent enfin leur réponse aujourd'hui. Car ce récit n'est pas seulement celui d'un chanteur. C'est le dévoilement d'un homme qui a porté la gloire et la culpabilité, l'amour et les secrets, comme des couplets d'une chanson fragile. Et aujourd'hui, il nous livre une vérité qui bouleverse tout ce que nous pensions savoir. La voix disparue. Tout commença non pas par un éclat, mais par un silence. Salvatore Adamo, le poète à la voix tendre, adulé de Tokyo à Paris, se retrouva brusquement incapable de chanter. Après avoir survécu aux épreuves de la vie, crise cardiaque, AVC, tempête médiatique, c'est son instrument le plus précieux qui le trahit, sa voix. Un édème pulmonaire, fruit du stress et de la fatigue, a étouffé des mélodies patiemment ciselées durant toute une existence. Les médecins lui imposèrent un repos vocal total. Ses fans, disséminés à travers l'Europe et au-delà, attendaient, inquiets, des nouvelles qui tardaient à venir. Pour la première fois depuis si longtemps, Adamo n'était plus là. Pendant de longs mois, Adamo s'est retiré du monde. Plus de micros, plus de répétitions. Seulement des traitements, des promenades silencieuses et une solitude pleine de doutes. J'ai tout remis en question, avoua-t-il plus tard. Chaque album semblait un pari risqué. Chaque concert un fragile équilibre. Il se demandait si la dernière note n'avait pas déjà été jouée. Et pourtant, en juin, contre toute attente, il remonta sur scène au Grand Rex à Paris. Ce soir-là, pendant 2h20, il livra une performance qui laissa critiques et spectateurs sans voix. Sa voix n'était plus exactement la même, pas intacte, pas indemne, mais elle était là, fragile, vibrante, profondément humaine. Ce n'était pas seulement un retour, c'était une confession en musique. Pour la première fois, Salvatore Adamo laissa entendre qu'il ne chanterait peut-être pas éternellement. Son corps, fatigué par les années, réclamait une trêve. Son esprit, jadis si calme, se heurtait à l'anxiété. Il évoqua même son prochain album, provisoirement intitulé Des fleurs et des groseilles, comme un possible dernier cadeau au public. Je veux laisser quelque chose dont je puisse être fier. Pas un album de trop. Pas un adieu pathétique. Et pourtant, derrière cette prudence, brûlait encore une flamme. Son agenda, peu à peu, se remplissait à nouveau. Celui qui n'arrivait plus à respirer sur scène se retrouvait désormais à terminer un disque de 16 à 18 chansons, au style varié, porté par une énergie nouvelle. Une lettre d'amour à son passé, mais peut-être aussi une note d'adieu. Ironie du destin, il n'avait jamais semblé aussi vivant qu'au moment où il parlait d'arrêter. Ce silence terrifiant dont il était sorti devint le couplet le plus sincère de toute sa carrière. Non pas une fuite, mais une transformation. C'est presque poétique que l'une des rumeurs les plus persistantes autour de Salvatore Adamo soit née, non pas d'un scandale, mais d'une simple chanson. L'année était 1964. La Belgique célébrait un grand événement, et parmi les invités de marque se trouvait l'élégante princesse Paola Ruffo di Calabria, épouse du futur roi Albert II. Ce soir-là, parmi les artistes, un jeune Adamo déjà adulé grâce à Tombe la neige et vous permettez, monsieur, monta sur scène. Avec sa voix douce et son allure humble, il interpréta une chanson qui allait changer sa vie médiatique, Dolce Paola. La mélodie, tendre et empreinte d'admiration, semblait être une déclaration. Les journalistes flairèrent immédiatement une histoire. Était-ce une simple sérénade ou une séduction voilée? Pourquoi choisir un prénom royal si cela ne signifiait rien?
Adamo expliqua qu'il avait écrit cette chanson inspirée par le charme de la princesse, mais il confia plus tard qu'il n'aurait jamais osé la chanter sans un discret encouragement de sa part. Elle m'a demandé, « Vous l'avez écrite pour moi ?» J'ai répondu, « Sans votre permission, jamais je ne me le serais permis. » Raconta-t-il avec un sourire malicieux. De cet échange naquit une légende. Les magazines s'emballèrent, Paola et Salvatore, main dans la main. La presse étrangère le décrivit comme l'audacieux troubadour qui aurait fait chavirer le cœur d'une reine. Tout cela à cause d'une chanson et d'un instant suspendu. Au début, Adamo s'en amusait. C'était si bien écrit que j'ai failli y croire moi-même, plaisantait-il des années plus tard. Mais le poids de cette rumeur devint lourd. Partout, les journalistes l'assaillaient de questions. Les paparazzis le suivaient, guettant un geste, un regard, une confirmation. Bien sûr, il n'y eut jamais d'histoire d'amour. Pas de liaison, pas de scandale. Seulement le pouvoir d'une mélodie qui fit rêver l'Europe entière. Et c'est là que réside la vérité. Adamo n'était pas un provocateur en quête de gros titres. Il était, et restera toujours, un romantique. Dolce Paola n'était pas un calcul de carrière, mais un geste de pure admiration. Un murmure poétique à une époque où les chansons pouvaient encore troubler les frontières du réel. Alors que le monde entier lui prêtait des romances imaginaires avec des princesses ou des actrices, la véritable histoire d'amour d'Adamo se jouait loin des projecteurs. Elle portait un nom discret, Nicole Durand. Ils se rencontrèrent dans les années 60, à une époque où la gloire d'Adamo commençait à déferler comme une vague incontrôlable. Les fans s'agglutinaient devant les hôtels, les salles de concert, et sa vie privée semblait vouée à s'effacer devant le mythe. Pourtant, au milieu de cette tempête, il trouva en Nicole une île de calme. Elle n'était pas une vedette, elle ne cherchait pas la lumière. Son élégance résidait dans la simplicité et la fidélité. En 1969, ils se marièrent. Depuis, leur union n'a jamais vacillé, malgré les rumeurs, malgré les kilomètres, malgré les sacrifices imposés par une carrière internationale. Nicole resta toujours à ses côtés, souvent en retrait, mais essentielle. Adamo disait d'elle, « Elle est ma force silencieuse. Sans elle, je ne serais peut-être pas resté debout. » 3 enfants vinrent compléter ce tableau intime. Anthony, né en 1969, Benjamin en 1981 et Amélie en 1984. Adamo, qui avait grandi dans une famille modeste, sut alors mesurer la valeur de ce bonheur domestique. Ses chansons, si empreintes de mélancolie et de tendresse, portait en filigrane l'ombre douce de cette femme qui lui donnait un foyer. Pourtant, cette fidélité fut mise à l'épreuve. La célébrité, les tournées, la solitude des chambres d'hôtel sont autant de pièges qui font et défont les couples. Mais Nicole n'abandonna jamais. Elle traversa avec lui les succès étourdissants comme les moments de doute, les triomphes comme les rechutes de santé. Si Adamo incarne aujourd'hui l'image d'un artiste complet et respecté, c'est aussi grâce à cette présence discrète, solide, indéfectible. Dans une époque où les histoires d'amour des chanteurs se consumaient souvent sous le feu des projecteurs, la sienne demeura secrète, intime, et d'autant plus précieuse. Peut-être est-ce là son plus grand triomphe, avoir su protéger, derrière les rideaux de velours des salles de concert, un cœur qui battait au rythme de l'amour véritable. On pourrait croire que les carrières musicales sont comme des feux d'artifice, éclatantes, bruyantes, mais de courte durée. Pour Adamo, ce fut tout le contraire. Sa lumière ne s'est jamais éteinte. Elle a traversé les décennies, fidèle et douce, comme une chandelle éternelle. Depuis ses débuts fracassants au début des années 60, Adamo a enchaîné les succès avec une régularité déconcertante. Sans toi, Mamie, 1963, Tombe la neige, 1963. Vous permettez, monsieur, 1964, puis Inch'Allah, 1967. Autant de chansons qui devinrent rapidement des hymnes universels, traduits en plusieurs langues, chantés en Europe, au Moyen-Orient, en Amérique latine, au Japon. Peu d'artistes francophones ont connu une telle portée planétaire. Sa plume raffinée lui permit d'aborder tous les thèmes. L'amour bien sûr, mais aussi la nostalgie, la paix, l'exil, la solitude. Derrière sa voix veloutée, il glissait des messages profonds. Inch'Allah, par exemple, écrite après un voyage à Jérusalem, n'était pas seulement une ballade.
C'était un cri en faveur de la paix au Proche-Orient. Cette chanson fit de lui bien plus qu'un chanteur à minette, un poète engagé, un artiste universel. Les années passaient, et beaucoup pensaient que sa popularité finirait par décliner. Mais Adamo défia le temps. Dans les années 80 et 90, il sortit encore des albums acclamés, prouvant que son art n'était pas figé dans une époque révolue. Son secret? Ne jamais trahir sa sincérité. Il refusa les effets de mode trop clinquants. Au lieu de cela, il choisit la constance, la profondeur et la tendresse. Sa carrière lui valut une pluie de distinctions. Chevalier, puis officier de l'ordre de la Couronne en Belgique, commandeur des arts et lettres en France, et même la reconnaissance de pays lointains où il chantait en italien, en espagnol ou en japonais. Mais au-delà des médailles, ce sont les cœurs conquis qui constituent son véritable trésor. Dans certains pays d'Amérique du Sud, il fut accueilli comme un dieu vivant. Au Japon, il reste encore aujourd'hui une idole respectée. En 2014, il célébra ses 50 ans de carrière avec un album sobrement intitulé Adamo chante Adamo, où il revisitait ses propres succès avec la maturité de l'âge. Comme s'il se regardait dans un miroir, un demi-siècle plus tard, en souriant à ce jeune homme timide qui avait conquis le monde avec une simple guitare et une voix tendre. Et même à plus de 80 ans, il monte encore sur scène. Fragile parfois, mais toujours debout. Chaque concert est désormais une célébration de la vie, un hommage au temps qui passe mais n'efface rien. Adamo est la preuve vivante qu'un artiste peut traverser les générations sans jamais perdre son éclat. La vie d'Adamo, derrière les sourires de scène et les refrains légers, n'a jamais été un long fleuve tranquille. Dès son enfance, la maladie marqua son destin. Enfant fragile, souvent alité, il trouva dans les livres et dans l'écriture une échappatoire à son corps trop vulnérable. Ce lien intime entre douleur et création ne le quittera jamais. Au fil des ans, malgré le succès, sa santé continua de lui rappeler que la gloire n'immunise contre rien. En 1984, il subit une grave opération à cœur ouvert qui faillit mettre un terme à sa carrière. Beaucoup pensaient qu'il ne pourrait plus chanter. Mais il revint, plus fort, animé par une volonté indomptable. Dans les années 2000, ce fut un nouvel accident cardiaque qui l'obligea à ralentir le rythme. Chaque fois, l'ombre de la fin planait. Chaque fois, il choisit de se relever. « Je ne peux pas abandonner, la scène est ma respiration », confiait-il. Cette phrase résume à elle seule la relation viscérale qu'il entretient avec la musique. Chanter, pour lui, ce n'est pas une option, c'est une nécessité vitale. Mais la douleur ne fut pas seulement physique. Elle prit aussi un visage tragique, celui de sa sœur cadette, Dolores, emportée par un accident de la route à l'âge de 26 ans. Ce drame bouleversa Adamo au plus profond de son être. Nombre de ses chansons, imprégnées de mélancolie, semblent porter l'ombre de cette perte. La musique devint alors un refuge, un exutoire, mais aussi une manière de garder vivante la mémoire des absents. Ce mélange de fragilité et de force forgea une personnalité unique. Adamo ne s'est jamais caché derrière une carapace. Il a toujours chanté avec son cœur, quitte à laisser transparaître ses blessures. C'est sans doute cela qui le rend si proche de son public. Il n'est pas une idole intouchable, mais un homme qui tombe, se relève et continue à chanter. Aujourd'hui encore, malgré son âge avancé et des problèmes de santé persistants, il persiste à monter sur scène. Chaque apparition est un défi lancé au destin, une déclaration d'amour à la vie. Là où beaucoup auraient choisi le repos, lui choisit la fidélité à son article. Dans chaque note, dans chaque mot, on sent l'écho de cette lutte intérieure, fragile, mais invincible. Aujourd'hui, Salvatore Adamo n'est plus seulement un chanteur, il est devenu un symbole. Un pont entre les générations, entre les cultures, entre les cœurs. Peu d'artistes francophones ont su traverser autant d'époques sans perdre leur éclat. Lui, avec sa voix douce et ses mots choisis, a réussi à graver son nom dans la mémoire collective. Son héritage est immense. D'un côté, il y a les chansons, ces mélodies intemporelles que des millions de personnes connaissent encore par cœur. De l'autre, il y a l'homme, humble, discret, fidèle à ses racines. Dans un monde où tout passe vite, Adamo incarne la constance, la sincérité, la tendresse. Des artistes d'aujourd'hui, en France,
en Belgique, en Amérique latine ou au Japon, continue de se réclamer de son influence. Ses ballades, traduites dans plus de 20 langues, témoignent d'un pouvoir rare, celui de toucher l'âme humaine au-delà des frontières et des différences. Mais peut-être que son plus grand héritage réside dans la simplicité. Dans une époque saturée de bruit et d'images, il nous rappelle qu'une guitare, une voix et quelques mots justes suffisent pour émouvoir profondément. Ces chansons traversent le temps parce qu'elles parlent du plus universel des sentiments. L'amour, sous toutes ses formes, avec ses joies et ses douleurs. À plus de 80 ans, Adamo est encore là, fragile parfois, mais toujours lumineux. Chaque concert devient une célébration, chaque apparition un cadeau. Son parcours nous enseigne une leçon précieuse. Le véritable succès ne se mesure pas à la gloire passagère, mais à la capacité d'entrer dans les cœurs et d'y rester pour toujours. Salvatore Adamo n'est pas seulement un monument de la chanson. Il est une part de notre histoire, une voix qui continue de nous bercer, de nous consoler, de nous accompagner. Et tant que ces chansons résonneront, il ne disparaîtra jamais. Alors, dites-moi, quelle chanson d'Adamo vous a le plus marqué, et pourquoi?